Khapangni takhuk tai bukhuk song, swkal mwtai montro swrwngmani thainwi mankha, tai thaisa mankha kheno swkal khasinai. Omo hai kothoma wngwi tongkha. Obo gothona wngkha Buddho Chandra Para, obo Jompuijola area kwlaio, yang Takarjola bo haino ganar. Mwtai hamya kolopjakmani mwtaini mung hwnkha Bon Kali mwtai hwno, takhuk tai bukhuk song. O Bon Kali mwtai manwi bo kok suang suang sai tongkha. Waisa wngkha Monoranjan ano bwtharna naio, Monoranjan ang bai kaijakna naio. Ba omo hai potri pot. Kuno boni brain mentality kuno thik kwrwi kha, omo hai khlaimang o Sukla Debbarma je mwtai Bon Kali mwtai manjagwi kolopnai 4 mas kai tongkha bo hamya. Kaisa jaga thangkha mwtaini thani, Kali mwtaini thani thangma bo aro bo haino pun, tok, musu 20,000 phalwi bini rang kochok paikha. Tuphano o Bon Kali mwtai kolopjaknai bo tabuk bo hamyako. Bomo hai khlai puilani simi twi bo bahai khe mwtai manjakha, tamo wngkha, bahai khe musu ma phalkha, bono tam bagwi swkal mwtai hwnwi bejagwi tongkha, tai thaisa montro makhang swkal wngsinai rok hwnwi. Obo total tamo wngkha, chwng kisa jachai khai nailaino, kok sukrubwi khwnai nailaino bini ma bai. Nai Sukla no bo hamrwi mano hwnwi nai bo saka. Hwnkhe tabuk hwnkhe le bono se swkal hwnwi duita kok mankha, tai kaisa mayani bagwi se bo twiya buya hakung bai wngwi tongo hwnwi bo saka, tabuk sawi tongo. Hwnkhe chwngno se tak Dupsorani mwtai manai bwrwi swkal hwnwi tongkha. Monoranjan, ani dara, Da Subolni bwsajwk ani batijino aro hamya hwnwi a dino thuman dino bo hamya hwnwi sawi lukurok bo oro bicharo nokhlao soi toi nawi lukuni bwskango bono hamya khlaio hwnwi gosimani twiwi bono soi nawi bichar tichar khlaiwi bono yakarwi rwmani tabuk waisa tongthung hwnwi map rwmani poreo bo tabuk tai waisa mwtaibari thangwi, mwtaibari thangwi bo bini YouTube viral khaiwi chini Buduk Chandra Parano tai waisa oron lukurokno majra hamya hakhe silwi bo thangmani aboni bagwi bini tai waisa chwng oro omo hakhe chwng Monoranjan tini chini Budu Para, Budu Chandra Parano bono jobordosti khe soi nao hwnwi bo chini parano se tabuk hamya berwi tongo. Aro o ana hanojwk no talangmani aro Mohodev mwtai manai hwnwi chwng khwnaui. Hamrwi mano hwnwi bo guarantee rwi samani. Hwnkha khe bo Bonkali manjago hwnwi bo aphuru sao. Hwnkhe Bonkali manjago hwnkhe bo pun nangnai, takhum nangnai, tok nangnai, toktwi nangnai, hwnkhe salo kwchak kangtham nangnai, hwnkhe iko hi tamsa hwnkhe ma abono. Eko tamde langi bwsa po sengkhe hwna rwngnai, abo bo thaitam, dupa da hwn. Tupa, thaitam nangnai hinwi bo sao. Saka hwnkhe chwng tani dino chwng buisu bani thango do. Buisu thangphuru hwnkhe 60,000 ma kao kha bono rang. Hwnkhe abo bono rwbainai hinwi bebak joto khoros hisab khai 60,000 rang narogo. Soibar thangkha. Soibar thangmani bisingo chwng puila o 60,000 bono rang rwkha. 60,000 rwkha, a pore eko bwrwi rokni nango hwnwi nai. Abo rwna nango hwnwi tai waisa bono 1,000 rwkha. Hwnkhe tai waisa thangphuru aphuru 2,100 ma rwkha. Aswkno bono aphuru kabumani hwnkhe. Ang thangmani a pore hwnkhe bini guardian song thangkha ta. Ang bai thangma pore khe waitham thangphuru ang aswk rang ma kao bono aphuru. Bo abo mwtai, amo hai rwna nangnai, amo hai rwna nangnai hinwi bo saka hwnkhe chwng bono a rangno hisab khai, bini bwsai hisab khai narwk ta. Sukla no bo hamrwi mano hwnwi nai bo saka. Hwnkhe tabuk hwnkhe le bono se swkal hwnwi duita kok mankha, tai kaisa mayani bagwi se bo twiya buya hakung bai wngwi tongo hwnwi bo saka, tabuk sawi tongo. Hwnkhe amo cha pore hwnkhe bo tamni saoka, hwnkhe Sukla no oro kobor tubudi, tubudi, bono tabuk swrai swrai khe rwini horono hwnwi hwno. Hwnkhe aphuru khe bo tangwi bono bini ro se porthom wngkha hwnkhe talangkha hwnkhe bo aphuru sa nang bole bo kok thaini manjak ta thaisa mayani bagwi se bo kwchai tongo hwnwi saiman bole. Hwnkhe tang aphuru hwnkhe bo jiko swkal mano hwnwi bo saya, montro mano hwnwi saya, aphuru khe bo hamrwi mano hwnwi bo gosiwi bo rang nai chaba. Hwnkhe a pore hwnkhe bo tabuk khe tamni saoka chwng je miya video nukmani bo chwlani bo kobor khajak hinwi sao bono. Hwnkhe aphuru khe chwngno bo chwlani kobor khajak bo hinwi saya, bo montro thainwi manjak hinwi bo saya. Chwngno se tak Dupsorani mwtai manai bwrwi swkal hwnwi tongkha. Sa tongmani ani bwsajwkno naina hwnwi ma phalkha ang 20,000 kai a rang rung paibaikha. Ang joto Dupsora mwtaiono pai thangbaikha. To sagra di, nini sajwk no do Bonkali mwtai manjak mani? Nini sajwk do? Ani sajwk Sukla. Do puila sini sai khwnargra di, bophro tamo bahai wngkha? Puila hwnkhe ani sajwk Sukla Oko horni 4ta o. Eko tam sanai. Oko boni hamjakma chwla borok Bisramganj chwla bai hamjak laijak. Nini Sukla je nini bwsajwk phung jorani do horni 4ta? Phungni. Phung jorani 4ta o? O 4ta o tamo wngkha sagra di. Pili pala eko borok sijak wngwi tongkha ta. Hwnkhe aphuru bo tulsi kholwi chaphai phu. Hwnkhe ang khe saimaya. Mane phung jora o tulsi kholwi chaphaikha? Borok kholwi chaphai? Hwnkhe tulsi boja kholwi bini thago song oro chaphaio hwnwi sao. Bo kholwi thangwi se ang sakha ta bono, "Tam nwng boro thangsa aswk horogo?" hwnwi hwnmani. Oko totra moro morongo hwnwi thago song oro tulsi bwlai kholwi chaio hwnwi sao. Ma hwnkhe nwng bo waispan se chaya, tini tangwi chai. O tulsi bwlaino hwnkhe chaikha ta, kongrai wngwi totra moro morongo wngkha ba hwnwi sao. O bo je dino tulsi chao, abo twma baro cha? Bo je dino tulsi chamani bar. Abo Sukubar si. Sukubar o? Hwnkhe o nogo hwnkhe sabo sabo tong a dino? Chini nogo? Chini nogo ba chwng poribar kaisa, ani bwsa bwrwi mangnwi. Sadi sabo sabo, nwng masa? Tei sabo? Chwng hichangnwi. Hwnkhe ani bwsa bwrwi mangnwi, bwsa chwla mangnwi. Bwsa chwla mangnwi. Tei sabo? Hwnkhe tai boni hamjakma chwla, waispan bo thabo thangya kho chwla nogo. Mane nini bwsajwk hamjakmani chwla ta? Bisramganj bwkhakni, hwnkhe aphuruno bo chwla nogo bo thaya kho, na phaiya hwnwi phaio. A chwla bo waispan sok paiya, lama koro mangno horni 11ta o sok paikha. Hwnkhe nini chamari kwlaikha ta? Hwnkhe o Sukubarni phungo hwnkhe bo tulsi chakha. Hwnkhe o Sukubarni horo hwnkhe nini chamari already chini nogo thujak. O horo ta? Hwnkha khe horo. Nini je chamari, bo hwnkhe biyangni? Bisramganj Twijilik. Bumung tamo boni? Bumung ang le man ya. Ta phano bung maya kho? Ang maya. Bo bai ang mama, a dino se puila sok paio hwnkhe bo. A dino kokrok no ma saka nini chamari bai? Hwnkhe ang hwnkha bono tamni auto reserve twi phaio. Tamni ta horogo thanani. Bo ba, ogo da, goinong musuk da nono, bono horogo rohornani nangkhai khana aipha rohornai hwnwi ang hwnkha. Hwnkhe thwi phano talangnai hwnkhe ama hwnwi hwno. Nini chamari? Hwnkhe Busubani horo sok paio bo. Busubani dino? Busubani horo hwnkhe aikha hwnkhe Sukubar ya diba? Sukubarni phungo hwnkhe tulsi kholmani kok ta. A din rohorliya ta? Hwnkhe nini chamari nogo already thujak, a jorano bo phungo 4tani jora tulsi cha phaino phaikha ta? Hwnkhe bo saichung da phai nokni tulsi chanani jora? Hwnkhe bo saichung phaio, phaio. Hwnkhe bo phaimani hwnkhe norok nogo thui tongphuru sabo sabo si? Je tulsi chana hwnwi phaimani. Bo tulsi chana hwnwi phaiphuru hwnkha khe, tabuk a chamiri hwnjaknai no. Oko tabuk bono oko borok bung pharwi nunglai bwla. Hwnkha khe bono hwnkhe oko hwnwi nungo. Tamsi bono pharwi nungma bo. Chukulung hwnwi nugo? Chukulung, chukulung hwnwi nugo. Nini bwsajwk jephuru o thuma bachai phaio, aphuru swba swba si, abo si sadi ano. Aphuru a chwla simi no sai mano. Nwng sai de man? Ang sai miya. Hwnkhe o chwla nini bwsajwk loge twi de phai aphuru? Hwnkhe ang sao dwla. Hwnkhe o chukulung, chukulung hwnwi ringo. Hwnkhe ano hwno, "O ama, oko chukulung biyang jini thangkha," hwnwi hwno. Hwnkhe khinarok thangkha na ta hwnwi ang hwnwi hwnkha ta. Ase aikha, aphuru hwnkhe to pili pala ta. Borok sijagwi tongkha. Hwnkhe khinarok thangkha na ta hwnwi hwnkha kheno bo habwi thukha. Hwnkhe olo khe ang ongkhorwi phaiokha. Tamo chwrai biyang thangsa hwnwi ongkhor phaiphuru khe nokhla malai laikha. Malaikha khe Sabai nokhla malai? Ani o bwsa Sukla bai. Bo khe already phai thang baikha? Yang ni thangkha bo aphuru kai. Hwnkhe bo phaiphuru khe bo rwkthar phailiya na? Ihi, kebo phaiya. Kepham phaiya. Hwnkhe nwng nokhla malai tamo saka nini bwsajwk bai? Tamo nwng aswk horogo ba oko ase aisuya kho ma hai nwng boro thangse ayang rutugwi tongkha bwlasa hwnwi hwnmani. Ang kongrai wngo, totra morom morom wngo hwnwi se tulsi kholwi chana hwnwi thango hwnwi sa, hwnkhe boro hwnkhe thago song oro. Hwnkhe aphuru hwnkhe nwngbo waispan se tulsi rok kholwi chaya bwlasa hwnwi. Haiphano chakha ta tini khe hwnwi sao. No nok bai kha bwswk sal? Ikor ta phaio, ikoro. Mane o swbai o bwswk noni nok biyang digi phunukla? Si nok ayang. O nok palai ang taibo? Lama bwskangni. Mane para thansa ta? Para kaisa. Ka chaphai man kau jaga? Oro. Mane nini bwsajwk, nini bwsajwk oro chaphai sauta? Thago sang oro chai. Hingke nono tai tamo tamo saka? Hingke aboni pore hingka kai tai kun phan saliya bo. Hingke aphuru hingke ogo kha. Aphuru hingka kai ogo noita tam kha. Hingke borok ayang chwla to naphani phaijak bwle. Hingke o horo borok gari reserve twiya da. Abono no sahojak phainani hinwi. Hingke phai tong pho gari lama o no phai tong pho. Gari khe adino thuliya? Ihi. Dabin logi tai masa tongo. Haikhe thangkha ta. Hingke nini chabar sim tong rwkha ta? Thwi phan talangna hinwi hino. Hingke ba olo khe ang noita wngkha na, hingke gari sahodi, sahodi hinwi hino borok. Hingke gari haino sok painai nwng paidi, paidi. Hingke olo khe noita rok wngkha na, watwi bo tem tem aphuru. Mane nini bwsajwkno nini chamari dwlangna bagwi gari kwchar kha? Gari sahojak, phai tongo hinwi sao. Hingka khe watwi bo kisa kisa wai tongo khe sarigo phano thang maya da hinwi ang hinwi tong ta, hingke tak phungo no thanai, thanai hinwi sao. Noita tamkha hingke no bo achomsa bohok sajak kha, bwkha yokjak kha, o ama ang tam jani wngkha bohok saka. Nini bwsajwk? Ang mane bohok sajak mokhe nogo no? Nogo. Mane phungni noita nogo no. Borok ayang bongno naphainani bo gari phai se tongkha lama o dego. Gari oro sokpai kho ta. Hingke achwla khe chuki saka achugwi wanajak tongkha. Waisa phano omtwi rok nukya ba wanajak tongkha na ta hingke. Hingke nini chamari phayan phaimasi nini bwsajwk aro lengwi se tongkha. Bomhai bomhai ong sai khna gradi. Hingke oko waithano gwdana rok koi sabaiwi haino mokol gwdana koi se thangpaio? Mokol mokol phursawi haino gwdana gwdano bebak mothorjak baiwi yakung rok haino thenga kwrak wng thangbai kha. Hingke o ma tamo wngkha sa omo achomsa. Oro waisa bisina potop sa? Oko hao. Ekdom hao se? Ekdom hao. Hingke jotono bini jethi songrok iko bini bai songrok. O ma tamo wngkha, omo tamo wngkha, hawa rok da wng twrwngkha. Hingke ang hingka bo mai chaya, gas ni bagwi se bohok sajak khna, gas rok se wngkha na, mai rok aswk cha thaya hwnna ang hwnta bono. Hingke tulsi chaina thangphuru da mungsa swk hawa rok manjak phaikha hwno, hwnwi ang no hwnpio kha muitu manwi. Hingke aphuru khe hawa ni bori, bini nana songro naphai charwkha, haiphano se baro nungya. Hai koisa tongo? Haino koisa mang, koisa mang haino. Pran thana sim se baki. Nini bwsa age khe omo hai rok dong sa nini bwsa? Waisa phano wngya. Obo puila first, obono puila first. Er pore ani nukhungo hamya saya singya aswngkha. Khe nini chamar sai se wanajak kha ta nugwi? Bokha ba ta wanama kare kabwi se tong sio. Hingke aphuru hingka khe oko kha. Mwtai bari twidi, twidi, Dupsara, Dupsara o hwnwi hwnlaikha. Hingke Dupsara mwtai talang laikha. Rang to yapha khoksa phang kwrwi. Hingke Dupsara mwtai o nini bwsajwkno tira hamna hwnwi talang kha ta? Hingke doctor kha talang liya aphuru? Doctor talang ya chwng. Tabuk porjonto doctor talang ya. Tangwi aswk doctor kha nairiya, mwtai mang nairi tonkha? Doctor khe chwng nairiya khuta. Tangwi nairiya hwno doctor? Bole leng oko totara bohok rok sajago, totara rok koisai lengo. Hwnkhe ba yakung rok haino thenga wngwi thangbaio, hwnkhe ba bono bahai khe saline rok doctor rok talangwi bo rwi mana ba. Nokho wansukha obo mwtai nangmani si hai hinwi doctor dalang ya ta? Hai hinwi talang ya ta. Dolo kha jo mwtai, Dupsora mwtai thangkha norok. Thangphuru sab sab thang? Hwnkhe Dupsora mwtai thangphuru ani chamiri hinjaknai bo thango. Bo thangkha na? Tai? Hwnkhe iko boni bwsajwk masa thango. Hwnkhe tabuk iko bini bai kotor thango. Aswkno thanglaio ta chwng. Hwnkhe tamo wngkha aro mwtai thang tamo hwnjak? Hwnkhe mwtai thangmani, hwnkhe tamo wnglai phai hinwi swngo. Hwnkhe iko omo honi oko phungo. Tulsi kholna hinwi chana thang, oko totra morom morom wngo hinwi totra tulsi chana thangmani. Aphuru da hawa rok manjak munjuk kha, tamo wngkha, wanama singcha hinwi nai totra oko noitani simi hwnkhe totra rok bebak koisa baiwi bohok sajagwi bwkha rok yokjagwi, "O mayo, o mayo, ang thwse thwinai kha, thwse thwinai kha," hinwi sidang oko suka hwnkhe ba twima phaikha naigadi hinwi sakha ta. Hwnkhe o je mwtai manai norokno tamo sakha abo se sadi. Hwnkhe aphuru khe bo sakha, Bon Kali mwtai se nango bo. Naima loge loge Bonkali mwtai hinwi sakha? Hwnkhe? Bonkali mwtai nango. Bono pundok oko nangnai, takhum rok nangnai, tok rok nangnai, toktwi rok nangnai, poder pot bus rok nangnai hinwi sakha. Hwnkhe oma hwnkhe chini le rang khoksa kwrwi. Tam khlainai. Omo tini ni bising rwrwk ya khe khwna dipsa oko 12ta jora phano wngna nangnai. Narwkna kasuna nangnai o mwtaino. Hwnkhe se marwknai hinwi sao. Hwnkhe abo riya hwnkha hwnkhe tei thwisinai nini bwsajwk? Thwisinai. O mwtai manai hai hinwi sakha ta na? Hai. Dupsorani. Hai hinwi sao. Hwnkhe bo ma hwnkhe chini le rang se kwrwi tam khlainai kha. Hwnkhe bwswk rok khoros thangno total hinwi swngmani. Hwnkhe hisab khaikhe saimanai ta. Hwnkhe haiphano chini le rang rok kwrwi, tini le chwng rang ribo kwlang manglak. Hinwi chwng nogo thangwi pai oko budi khadi khlai naigena. Hwnkhe bwsano to narwkna nangnai bwle, kaham kwrwng hotasa hwnkhe nogo phaiwi nai musuk masa buini bagirwi damiri masa marwkmani. Abono no 20,000 khe phalwi rwkha. O nini bwsajwkno naina bagwi? Hwnkhe a 20,000 rang twlangwi thangkha. Hwnkhe bono swngkha bwswk nangnai khoros hinwi. Hwnkhe 7,040 taka nangnai hinwi sao. Puila bo? Hwnkhe tiri kha o rang kha? Kai phaibi kha bono. Hwnkhe abo khe norok do o pun rok akoro pai rwi na bon do pai khainai bom hai? Bono je khoros thangmani rang bo hisab khai narwk bai kha, bono pai rwna hwnwi. Hwnkhe bo mwtai rimani, pun rok paimani, akomani khe norok tei do nuk? Nukya. Sudu rang simi kai phaio? Rang simi kai phaio chwng. Hwnkhe do 7,000 bwswk abo kha puila phaso? 7,040 taka. Hwnkhe abo rikha hwnkhe pura hamnai hinwi da sa? Hwnkhe omo rwkha hamnai hinwi sao bo. Hwnkhe kabui phaikha? Hwnkhe kabui phaikha. Hwnkhe nogo phaikha. Nogo phaimani haini hai, u Takarjala chomani simi khe sira kaphra si phaio kha. Chwng to bono logi mang twi bwle. Hwnkhe aro je mwtai ridi ako hinwi kamani o rang bai hamya kho? Hamya. Hwnkhe khe phung aio kale, phung aimani, hwnkhe bo to horni 12ta o rwnai hinwi sao. A Bonkali no, hwnkhe horni 12ta o rwkhwna bwle bo. Hwnkhe chwng phung aikha hwnkha khe, horo to hopung ma thulaiya mamang no chwng. Omo hai khe mang. Mane haino bo nogo phai bo hai bair mang se tong ta? Kunu Takarjala chomani simi khe yang waijamang waijamang no hai khe mang no. Totara sepjalai mang, saka kajak mang, hai khe mang no hamplaiya. Chiri khoklai mang, hopung gwlang ai se. Hwnkhe hai hai twlang lai o kha chwng. Twlangmani bo hai hai sao kha. Oko Kali mwtai nango. Oko tam hwnai oko 7,040 taka kabu kha. Aboni pore hwnkhe 2,100 kabu kha. 2,100, 2,100 nwng kabu phuru hwnkhe, tamo painani bagwi bo rang ma kabu kha nwng? Aphuru hwnkhe bo oko mwtai bwsarok rwnani. Mwtai bwsa? Tei oko bwrwi rok sok, oko bwrwi rok kwplai yakana soya hwnwi sao, mangso bai rwna nangnai rok hwnwi sao ta. Khe mangso painani bagwi 2,100 ma kabu kha ta? Apha tamo mangso? Wak bahan. Wak bahan. Oko. Aboni yagulo khe? Hwnkhe aboni pore hwnkhe hai hai oko 1,800 ang ma kabui phio kha. Aphuru hwnkha khe oko tai khlai maya jat phu. Sabo khaimaya jat swkal? Je khlainai, khlai tai khlai maya jat hwnkhe burasa, burasa chalan bo rwjak phu. Oko hai hinwi sao, hwnkhe aphuru khe 1,800 kai phio kha. Hwnkhe last o hwnkha khe tai 1,000 ang ma kabo ta. Last, last paithago. Hwnkhe nini total je o je Dupsorani mwtai, Mahadev mwtai mamani jaga, total rang bwswk ma kabo kha? Nini anumani bwswk rok rang thangkha na a jaga? Aro da? Total ani aro rang thangma ba musuk masa 20,000 no pai thangbai kha ta. Pura gari bhara bai aro ma kamo bai? Gari bhara bai aro rwma bai. Khoksa chwng machaya. O 20,000 pura pai thangkha na? Pura pai thangkha. O 20,000 bai kuno hamya ko ta phano nini bwsajwk, mane bo hamri de mankha jaga Dupsorani mwtai? Ihi, maya. Kun pha hamri malaya 20,000 bai? Maya. Nogo taibo se bari laio. Hwnkhe bo khe tamo hwnwi sai rohorkha norokno paithago? O Dupsorani mwtai manai. Bo khe paithago hwnkhe bo khai kwpalai bono mecheni maya. Ani totara mala poito se cheni tongsio hwnwi bo sao ta. Hai hwnwi sata bo. Hwnkhe o je khlainai, nini bwsajwkno khainai bo hwnkhe tiri sini? Bo sini boroni khai, boroni sini o hwnwi bo saya, omtwi jagani hwnwi bo saya. Tamkha bo a para o ta tondi. Onyo jaga kisa norwi tonga di nini bwsano hwnwi hwnta. Mane non para o boni nogo ta tondi hai ta? Chini para o. Oro kha tamoni bagwi dosni bagwi oro ta tondi hwnwi saka bo? Abolai ang saimaya. Nokho swngwi rw naiya do mwtai? Ang swngwi naiya ta. Hwnkhe oko para o phaikhe se hayungo bari o hwnkhe ba. Hwnkhe abono bo hwnta chwng hai hwnwi saka para o thangkha se bari o. Hwnkhe chwng boro tam khe tonnai hwnwi himani. Hwnkhe a para o ta ton khudi. Mar khano suar kwplai. Yakana soya hwnwi sao. Hai hwnwi nai chwng a para bo horsa ma thuka. Hwnkhe o paithak je mwtaino norok je o Dupsoro nairimani, bophoro bo tamo saka, bophoro khe norok yakar kha, bono bo bai tei nairiliya? Bono de, a Dupsora o ang ani bwsa se hamliya hwnkhe ba, rang puisa bo pai thangbai kha. Hwnkhe ba ang bisas bo khailiya, rang bo kwrwi kha hwnwi ang thang maliya, hai kheno kaklai kha. O Dupsorani mwtai o tai nailiya ta? Tai nailiya. Khe nini musu je 20,000 phaimani to paisokha na? Pai thangsuka. Kuno hamrwi maliya na? Maliya. Hwnkhe abono, hwnkhe. Khe nini bwsajwk do hamya no wng tongkho? Agini puila je manjakmani amo haino do wng tongkho nini bwsajwk? Tabuk da? Je o mwtai bai kaklaimani ta aro nwng dwlangliya wngmani o Dupsora o. Je o Dupsora o bo bai kaklai phano se, a bwrwi ni aroni kak phan se, tai mas kai 2 mas omo hai mang wng tong kho. Ekdom agini haino barwi tong ta na? Agini haino bariwi. Hamnani phasing se thangya kho ta? Ihi, hamnani phasing. Hwnkhe borok hwnkhe o Dupsora hwnkhe borok soi guarantee do rikha chwng nini sajwkno hamrwi mansukliya hinwi. Puila o do hamrwi mano rok hinwi sai tongo. Puila phuru khe hamrwi mano hinwi sao. Hwnkhe last o hwnkhe ba ani rang puisa bo kwrwi kha hwnkhe ang bo bai kunu collection khlai maliya, thang maliya ang. Oh, nini rang pai se nwng thang maliya ta na? Bisas bo khailiya, thap thangliya ta. Teibo hamrwi maya, maya hinwi la gosiya kuna bo na? O Dupsorani mwtai. Ang bo thangliya hwnkhe ba. Bo hamrwi bo maya hwnkhe ba ang bisas khaikha ta. Habangni takhuk tai bukhuk song, bo hwnkha Suklani bini yongni bwsajwk. Jephuru Sukla bon Kali mwtai bai kolopjagwi tongo, bono puilani simi twino logi rwui thangswmai tongnai bini yongni bwsajwk bo tongo ta. Nini bung tamo bai? Roma Debbarma. Roma Debbarma na? Do sagra di Sukla puila first nwng khe bomo hai khe nuk bono, bomo hai. Sukla. Bomo hai ong. Oh, Sukla de puila first wngmani hinkhe bo a dino aisugo 4ta digi rok wngkha na kudo. Do abo to sai mankha, mane bo jephuru wngwi tongphuru, ba kolopjagwi tongphuru, bon Kali bai pho manjak tongkha ta. Mane boni chehra bomhai bomhai ong, mai do cha, twi do nwng, ba yak do koisa, mokol do kor, bomhai bomhai symptom, bomhai bomhai nukjak. Oh, bo jephuru omo hai kolopjagwi hai phuru hwnkhe, bini mokolo ebirim juda wng thangbaio. Bomhai bomhai juda ong. Mokol ang sana se ringya bini mokol Pura bom mokol do chaksai thang. He, kuphur kuphur wngkha, mokol kisa phano bo mokol kosom kwrwi. Pura phurbai thango. Pura asta kuphur wngkha, hani hai khe hano, hani hwnwi hani wasomo. Hai kirma singsang tong ta na? Hani hai khe yam thorok rwui nai, hani wngwi tongo. Hwnkhe, tai? Oko sera hani dub dub wngwi nai, hani ano kok ta swngdi, kok ta swngdi hinwi nai hwno bo. Hwnkhe hai tang nono kok ta swngdi, swngdi hwnjano. Hwnkhe chwngkhe bono para o hwnkhe Sukla hinwi ringo. Oko Kepher hinwi ring do. Kepher hinwi ring ta na? Hwnkhe buma aswk Sukla Debbarma ta. Hwnkhe je bono chwng ringmani bebak no aulo buinai bono ringwi nai ta bono chwng Kepher Sukla hinwi. Hwnkhe a jekhon a kolobwi hai phuru hwnkhe bo bini bumung ang Sukla ya, ang Kepher ya hinwi mang sao. Mane bo kolopjak phuru? Bo kolopjak phuru. Boni bumungno bo gosina se naiya? Ihe, bini bumungno bo gosina naiya ta. Oh. Ang bo ani bumung Sukla ya, ani bumung Kepher ya hinwi sao. Hwnkhe bo dino o Sukla, dino ba salo ta, mane one day o, 24 hour o, bwswk koi ghonta, bwswk bar bo amo hai khlai kolopjagwi bini amo hai ong? Bo de salo hwnkhe ghonta kaisa rok nwng nwngwi hamwi thango. Hwnkhe o hamphuru hwnkhe agini hai dongwi tong kok rok salai. Agini hai nungwi kaham kheno ang tangbo, ang tangbo, nwng tang sa Kepher, Kepher hinwi swngkhe ang tangbo, ang kunu wngya le, wngya hinwi sao. Mane bo wngmani sai se maya? He, bo wngmani onek sai, kunu phano sai maya pu bo. Hwnkhe bo abo ghonta kaisa rok se wngwi hamwi thang ta na? Ghonta kaisa rok pora haino ma hai nwng mang, nwng mang no, hwnkhe bo aphuru hwnkhe bo bwtapsa kalai thango. O swkal kolopjakmani same hai wng tongkha ta na? Bwkhwnai rok kha pura ekdom tiro khengklai? Bwkhwnai khengya. Ma hai khe khajak no, ani hai khe khajak no wngwi nai, bo achugwi jagani kutulya, pura haino sinoro thangwi salsa hwnkhe sinogo thangkha. Sinaga thangwi nai super set achugwi. A super set buphangni ble. Aro borok hani haike haike tuk tuk sugwi nai. Hani ano bumung ta swngdi ta swngdi hinwi hwno. Aphuru khe haino phan phai tong ta na? Aphuru phan phai tongo hai. Nini yakrok dukhu mano no kepar kepar hinwi ang hwn ta. Kunu manwi rok le tiro sa aphuru? Manwi mwnwi kunu chaya bo pura haino kok swngkha hwnkhe ano omo haike hinwi kok ta swngdi. Ang kepherya, ang sukolaya hinwi mang hwno. Hai hwnkhe hai nwng sabo bo nono ba chwngba sukola se hinwi ringo, chwngba sukola hinwi ringnai ta. Nono ba chwngba kepher se hinwi ringo, kepher hinwi ringnai hinwi hwn kha ta. Hwnkhe bokha tam bagwi bini bumung sukola kepher hinwi ringjakna nai wngkha bokha? Hwnkhe aphuru khe eko ang haino sao tabuk sini piya. Oko o Monoranjan hwnmani bini bumung khu. Ang Monoranjan bumung khuro? Ang Mono se, Mono se hinwi khu khu. Mane Monoranjan khe sabo? A Monoranjan hwnkhe chini para o no chini piya ta. Mane o je sukulani, o je kolopjaknai bon kali bai manjaknai, boni hwnkhe tamo kwlai bo? Abo de Monoranjan ta. Piya no kalai bono. Hwnkhe borok jaiti mang sita na? Chwng bebak no kaisa mang ta, no kaisa ni borok. Tamo wngkha sala? Hwnkhe hai hinwi sao, ang phona se, ang phona se hwno, bini bumung khu khu. Hai, tang nwng ba kepher ba nwng buko phona se, phona hinwi hwnta swngkhe, tang nwng ba bini bumung nwng ba kepher se bwla. Hwnkhe ang kepher ya, ang mono se, mono se hwno. Mane bono bo kolopjagwi tongphuru do kok sa? Imi bo jekhon te kolopjagwi nai, omo hai wngphuru khe omo hai kok sao. Mane ang monosi monosi hinwi sao ta? Ang monosi monosi hinwi sao. Mane boni bumung gosina naiya? Bini bumung khe bo ang kepher ya, ang sukula ya hinwi o kok mang sao bo. Hwnkhe o mono hwnkhe bini piya kwlai ta na? O mono bo tongo ta na soi soi real o? Tongo. Chini para o ta. Hwnkhe swngwi de naikha sa bo kolopro mono hinwi saphuru, o mono sabo tam bagwi no mono ni bumung saro hinwi. Bo de aphuru hwnkhe nwng tamni bagwi nwng bini bumung sa, hwnkhe nwng bono tamni bagwi sukla no khalai rok hinwi swngkha hwnkhe tabuk hainwi sao. Ang bo sukla no bini babu chuwak nwngwi kutugo. Hwnkhe ba bini babu chuwak nwngma bagwi ano kutungma bagwi se ang sukla no khalaio hinwi sao. Aphuru khe a je bo kolopjagwi mono. Hainwi sao. Ang mono sini sai tong tana sukla. Boni bumung naiya boi. Hwnkhe bini babu bono kutuman bagwi se ang bono khalaio hinwi sao, chwng swngphuru khe. Sukla no khaio hinwi sao. Hwnkhe bini babu bo kolopjak tongphuru? Bo kolopjak tongphuru khe amo hai kok sata. O bo kolopjak ya phuru hwnkhe kunu kok saya, kok kaham sai tongo. Jekhon te bo kolopjagwi nai, omo haino khe bo o kok sao. Hwnkhe ang mono se, hwnkhe nwng tamni bagwi le nwng bono khalai sukla no hinwi swngkha hwnkhe, eko ang ba bono bini babu ano chuwak nwngwi daily kutugo, daily ano hwno hwnkhe ba ang bo sukla no khaikha to hinwi sao. Hwnkhe o mono hwnkhe boni nok rogo phai phai do chuwak nwng o sukla song nogo agi rogo? Chuwak khe nwngya, agi rogo phai phano bono ringwi nai kwchang bong nok to hwnkhe yang hwnkhe nok kotor, yang hwnkhe ganti sikon se tongo. Hwnkhe a nok jatwi lama tong ta, hwnkhe a lama twi ringwi hai ta, o kepher kepher rok hinwi simi. Mane yang twi lai ta na? Sini yang lama twi sini ayang thango, sini bir bisingo bo thango. Bo? Bo piya ta, hwnkhe thangwi nai bono eko, bong nok twi se thangna kalwi sini yango khe laiwi. Hwnkhe aphuru khe bono kepher kuaisa phaidi rok hai rok hinwi simi riringwi thang ta bo. A piya ta. Hwnkhe aphuru thangwi nai riringwi thang hwnkhe hai phano bong nok rogo bathakya ta. Bong nogo kuaisa phaidi ano hinwi rw hwnkhe borok kaham phuru hwnkhe agi lai tong phuru hwnkhe bono kuai rok se swlamwi simi ri ta, ama hai ta. Je habwi tongphuru mono ni bumung khurmani. Abo wngkha o mono do khlai amai khe khaikhana tamo uansugo bo kha? Aphuru hwnkhe to chwng Dupsara mwtai thangwi se. Dupsara mwtai thangmani. Dupsara mwtai thangwi se chwng jekhon nwngo a dino chwng thangkha. Thangkha do Dupsara mwtai, a mwtai manai ni ro thangmani, a bwrwi sao. Bo Bongkali se manjago, Bongkali se manjago hinwi sao. Hwnkhe Bongkali manjakmani, buko bono pun nangnai, takhum nangnai, tok nangnai, toktwi twini nangnai, salo kwchang nangnai hinwi sao. Hwnkhe langisa thaitam nangnai hinwi sao. Hwnkhe saka hwnkhe do tini bo bisingno o mwtaino kasorokno nangnai, kasorok a sukola ta, a sukola bo je bon kolopjak tongphuru ta tamo? Bo jekhon te bini saka kolopjak tongphuru hwnkhe mairokno bo mai nukya, yong nukphu. Yong rok se nuk tong phana? Yong gele gele tang ano yong rwphai, yong rwphai, ano masi rwphai di, masi rwphai di hinwi sano. Hwnkhe muino hwnkhe muino nukphu. Hwnkhe mai muino hwnkhe mui nuko? Maino hwnkhe yong nukphu, sera yong mang gele gele nukphu. Hwnkhe bo mai si chaya na? He, mai chaya mang 2 mas kakha. Hwnkhe o bo bon mwtai kolopjak laiya phuru, ham phuru hwnkhe tiro cha sa phuru khe mai? Aphuru ba haino bo mai chai maya. Mai kisa se rwkha hwnkhe no haino no norwi horo. Ano tang yong rwphai. Jesa oko socha rok phano chathwng hwnwi socha rok rima ba socha no khe sibuk nukphu. Tamo no? Socha no khe sibuk nukphu. Sibuk? Oh, hingke abo hingke oko phol phokra phano chathwng, masi chai maya ba, phol phokra phano chai tongthwng hwnwi phol phokra thago socha painai, socha helabwi bele bele khe rikha tei bini bwskango amo se pura piyang waisa kwtang se khe khitar horo ano. Sibuk se nuk tongkha na? O sibuk se ano rwphaio, sibuk se lama sibuk sibuk hwnwi khitar horo. Hingke o kolobjak phuru bo, kolobjak phuru bo bo tisi chaya? Ehe, kolobjak phuru chalaiya. Tisi ram sokna la sangkha. Phursa ma hai wng thangkha ta, mai se chaya hingka ba. Mai chaya ba sokti wngya. Sokti wngya. Tabole bomo hai tong bo? Tabuk hingke kaham no phora kwtharo talang kha ba. Dakho phola kwthar dwlang kha? Phora kwtharo talang. Mwtai dwlang man khe wng liya ta na? Mwtai talang ma hingke nungya hamya ni bagwi phora kwtharo talang laikha ta chwng. Hai mwtai aro thangkai ago rang mang se nango hwnwi mwtai nango, omo hai mwtai nango hwnwi mang se mwtai rw mang se, a mwtai khe rwgo hamya yang borok khai. Hingke ba rang puisa le borok le tangwi chanai borok je din je se tangwi chanai. Bongni nogo kunu se kwrwi kha. Borokni bohokno se borok phalai chama kwlai kha. Borok ration card kaisa tongma se borok ration card ko se ma rwui bwsa hamnani bagwi ma khai kha. Amo se teibo se hamya. Hingke boni o chwla hingke tabuk nai do tong sa dino je chwla phainai. A chwla ba a dino se malaio hingke a chwla bo borok hainai sa. Tei phailiya? Phailiya ta. Boni bumung sai do ma? A chwlani bumung da saimaya. Ronjon do norokno miya kaisa social media o kok tisai tongo norokni kami amchai lukurokno. Hwnkhe abo tamo sana muchung nang sagradi. Ang abono twiwi sana muchungo je Monoranjan oro chini oro omo hai bini hamyano twi salaiwi bono soi toi nawi, ha, luku basi twiwi salaiwi bojbas khaiwi bono tabuk waisa map sanwi yakarwi rwmani bisingo bo tabuk tai waisa media o thangwi mwtai bari o viral khaimani abono twiwi ang tabuk sai khna rwnai luku doksok rokno. Bono hwnkhe tamo lukurok soi tai nakha hai da bono? Bono soi sui nawi go tabuk waisa bo map sanwi nai map khoma khainai rwjak bono. Mane tam bagwi bono khe soi nakha map bo tam bagwi? Bo uldino tai next o ang omo hai tai khailiya, ang tamno khaiya? Mane buino tai khailiya, omo hai kok no twi no bono soinao. Mane bo kha tamo khai? Bo to uko neta kisa nine member khaio, kintu para no twi bo bono montro kwrwng hwnwi sajagwi. O Monoranjan no montro kwrwng hwnjak ta na? O Sukla no khaiman dar twi bono. O Sukla no khainai khe Monoranjan no khai hai da? Bono bini proof motamuti chwng mankha, kalai hai thangma rogo mankha, bo saichung aro horni 1:30 rogo thangkha, aboni bagwi boni proof chwng lukurok mankha, manmani yagulo bono para kaisa salaiwi, soi toi nawi, next o tai omo hai wngya hwnwi bo gosiwi, uko buj khaimani bisingo, bono para narwkmani bisingo bo miya Dupsora mwtai bari, mata bari thangwi, bo mata bari o naijagwi chwng lukuno tei waisa kok hamya silchai sama hai kwlaijago ang abo mwtai bari kokno tabuk sai khwnarnai. Tam tam sa sai khwnagradi. Mwtai bari o chwng bini YouTube o nukmani, aro mata o thang swngwi o, ang ma de man mata, ang kwrwng da. Mane o mwtai no swng tong kha ta bo? Bo thango. Mede mudu twlang thango. Hwnkhe aswk din salni ulo 1 mas ni pore bono kwchang kwchang kha yakarwi lukurok pogwi se thangma khe a kokno. No lukurok bono soinama khe 1 mas wngwi hamlaijak si ta na? 13 tarigo. Hwnkhe hamlaima bisingo se chwng o kokrokno pogwi se thangkha. Pogwi thangmani yagulo se bo tai waisa tamo jani bokhorogo tamo wngwi boron buddhi manwi sabo chubanai tongma hai khe phan wngjagwi bo tai waisa mwtai bari thangwi o kokrokno viral khai rw chwngno. O Monoranjan. O Monoranjan. Hwnkhe chwng bo mwtai bari o thangmani omtwi sao, ang khori bo togrwi naina hwnkha, ang mwtai bari bo thang naina hwnkha, ago lukurok soya ano juri se gosio, oro tonya, oro narwkya hwnwi sawi bo omtwi aro mwtai bari o om haini sai tongwi o. Bo khe luku bwskango ang montro kwrwng ba ang khaio o je okono hwnwi gosijak do luku bwskango kha. Bo ang no tongma chaliya, ang bo samung kisa hamliya ani no. Ang bo tongma komarok chaliya hwnwi bo saka o dino bicharo. Bichar saka na? Bichar saka. Soi sai najak si ta na? Soi, bo a soi nama bo hino, ang soi rima se saimaya hinwi sao. Bo bujakya top top ya bo bahai soi rima saimaya ba. O bichar wngmani khe horo dong, salo dong bo? Salo, oko 10ta ni, 9ta ni seme thango se 3ta baji thangkha. Salo wngmani? Salo wngmani. Joto lukun tong na, joto wngmani. Hwnkhe o jorao party ni bo vice chairman bono bo chwng kaisa ringkha. Kaham hamyano twi khwnatung hwnwi. Aphuru bono bichar khai soina mani, tabuk wngkha abo bono jobordosti se khai hwnwi bo kok sisai tongkha ta na? Jobordosti bo sil mankha, mwtai bari thangwi nai jobordosti soina o, ano jobordosti gosi rwo, ang bongno joto jaga bo thangwi naina gosi ka hwnwi bo tabuk aro twi viral mwtai bari o media ni thani omo hai kok jobrwi tongwi o. O Sukla no bo khaiya, mane amo hai rok hwnwi gosi tongkha ta na? Sukla no ang khaiya, ang da khlai mata rok hwnwi bo swngo. O mata si Sukla no aro thangjak hwmla o Dupsora. O Sukla bo, bo dera phuru Sukla no first tlango, a mata no aro tlango. Hingke o Sukla no do bo hamri maliya na, na o mata? O Sukla no uko tlangmani yagolo bo sai rohorkha, pun nangnai, takhum nangnai, tai twma twma nangnai hinwi nai 7040 taka rang kaima phaio o pujarijwkno. Hingke Sukla ni rang bo onek se nakha ta na, o mata je o Dupsora ni? 500 to osuk na khipa. Pun rok tana hwnwi. Hingke a jaga se Monoranjan thangwi ang tei rwng rwngya nwng nai nai di hinwi bono phunuk Abo se mas kaisa ni pore se tabuk tei se thangwi kwchang kwchangma yagulo se bo tamjani waijawi thangwi tabuk omo hai khe viral khlai rwo. Hingke khapangni takhuk tei bukhuk song Dupsora je mondiro, Sukla no aroni je mataji kaitham montro mankha hwnkhe no bo swkal wngsinai, kainwi hwnkhe mankha hwnwi Monoranjan je para rogo lukurni bwskango soi rwui, okomani abo jobordosti si ano majra bero hwnwi je o Dupsorani je o mondiro matajini aro thangwi, sal kisa swkango social media kok saphuru o, o dadu tongo bini loge o, bo thangjak ta o Monoranjan loge o. Ang bo bai kisa kok salainai. Do sagra di, nono kha tam bagwi delang a jora? O jora o hwnkhe ano twlang thangmani karon hwnkhe bo Dupsora o mandop o thanglaino kaka hindi nwng kisa. Hwnkhe bo hamya se hwnkhe ba jotoni no hamya ba bini nokni hamya nainani thikna nairwnani hwnwi ang moni khlai ta. Nwng se moni khaio na? Omo hai hwnwi ang o jinis no ang romwi maya. Hwnkhe twlang thangkha Dupsora o. Gari da wngkha reserve khlaiwi twlang thangmani thanglaikha, thanglaikha hwnkhe no. Hinkhe joto bono khoros khai twlang na nono? I bono twlang thango. Hwnkhe twlang thangma bitoro bini nokni hamya no se kok sao no hwnwi kha kamani ang ta. Hwnkhe kha kamani a kha ni moti singliya mataji. Ang to hwnkhe oro khlaima kwrwi, okoma kwrwi. Hwnkhe oro ang berjak tongkha, ano bukha tokha emon wngkha, bo kok sao, hwnkhe ani khlaima da tong, ang soikhe sadi mataji, khlaima kwrwi khe khlaima kwrwi, o kokno sadi. Bo kha mataji no si swngwi tongkha? I swngwi tongwi kha. O bo ek mas ni age je norokni luku bai kha soitai lai je hamlaimani o kok ta ageni kok no? Ageni kok le pai pai kha. Amno thalwi tongkha ta na? Hwnkhe a kok se sao, hwnkhe ang le nokni kok se, hwnkhe bahai khe hai hinwi sapai kha hwnwi moni o ang babi tongkha. A jaga o mondiro? Mondiro hwnkhe ang kunu pha kok pungya. Ang kunu pha saliya? Ang kunu pha kok saya. Khwnai tong na? Khwnai tongkha, khwnai tongkha hwnkhe no sabo sabo khlai, khlainai borok sabo bo swngkha. Swngma karon no mataji sakha, khlainai borok kaham se nwng. Nwng borok kaham se hwnwi hwno Monoranjan no. Mane Monoranjan o mataji sakha, Monoranjan nwng kunu khlaima kwrwi. Kunu khlaima nwng borok kaham se. Borok kaham se hwnwi mataji sao. Hwnkhe ba noni o je amchaini je noni lukurok si chaya wng tongkha ta o kogo. Hwnkhe a kogo hwnkhe chaya no hwnwi hwma gwnang no wngkhna ang babi tongkha ta. Bo khlaima kwrwi o bono bichar khaikha amo hai wng tongkha ta na? Hai wng tong hwnkhe ang le kunu ano jobordosti khlai. Omo hai khlai lai na ano dos berwi nai ang ma gosi kha soi potro rok ma rwkha. Ang khlaima da tong. Bo kok swngkha phiri phiri. Hwnkhe mataji hwnkhe nwng borok kaham nwng nono obo dos khlaikha. Hwnkhe bini kok thaini se tong tai thaisa mana tongkho. Hwnkhe kok thaini mankha. Hwnkhe ayang wngko chwla songbo phaijak ani oro. Hwnkhe borok duseri khlaina nana rokom bibo nanglaikha. Hwnkhe bo nokni ongkhanai, nokni ongkhatwi ongkhatwi, hwnkhe thangkha hwnkhe bolong bisingo bo thana naio, emon phataro ongkhana naio, hai wngo, hai hinwi o mataji sao. O kok thainwi mankha, tai thaisa mankha no bo swkal wngsinai. Bo swkal kaham bini dehero hamwi thangnai. Abkha sabno ber? Sabno ber hwnkhe o Bonkali manjaknai. Bonkali, Kali da kalaya sai maya, jeti khlaini borok, o phwrwngnai borok. Suklano ber ta na? I Suklano, Suklani ber mani buya, mani iko o swkal. Swkal mani bwsa chwla mangnwi, bwrwi, iko bwrwi masa. Posing bwla bwswk dur, swngkha bo. Hwnkhe chalo hinwi sao, ganaya da mane chalo hinwi sao. O mataji. O mataji khe jephru bo kok sai tongo, o Monoranjono bo twi pora nai do sa na hain do mokol bai mokol nasik lai sa ba kunu jaga nai do sa? Oro mandobo hwnkhe rik swngjak. Ri swngjak. Ri swngjak, bo bisingo, bo phataro, o kok swnglaio borok. O ri khe kuphur do kosom do bomo hai? Mani wngko bwthai gwnang ta. O, ri bwthai gwnang. Ri bwthai gwnang, o tabuk uko dogolomo tongo swngcharmani, omo hai ta ko. Porda hai ta. Porda, porda, bono hwno porda. Hwnkhe bo khe baira o Monoranjan. Mataji hwnkhe ba bisingo. Bisingo ta mata ba. Amai khe kok salai tong ta na? E kok salai swnglai tai ko. Nwng khe gandaro achukjak? Gandaro achukjak ta. Hwnkhe nwng Monoranjan bai kwnwi tong, soi khe sadi hwnlai mani kok ta. Nwng khe Monoranjan bai kwnwi da thang, norok kwnwi da? Boni poribaro bihirok tongjao, bwsajwk tongjajao, bo tongo, driver tongo, ang tong ta. Amswk thang ta na? Ya, aswk khe thanglai ja ta. Hwnkhe thanglaimani pore o hai khe kok swnglai khe hwnkhe ang le khlaima kwrwi ba. Au. Hwnwi hwnwi hwnkhe nini le kunu dos kwrwi hwnwi mataji sa ta. Hwnkhe aswk jora tei ang khna ta. Hwnkhe bo khe o mataji khe bahai khe swkal rwngnani kainwi mankha kok tei kaisa mankha khasinai, abo khe bo khe bahai khe sai mankha? Bahai khe sai man muya bo abo hai khe kok sao ta. O mataji sao ta? Mataji sa ta. Oh. E mataji saka hwnkhe no. Hwnkhe Monoranjan khe nini kunu chaya kwrwi. Nono ni dosi bai tong su. Nini kunu dosi kwrwi amai sai tong kwrwi, nwng kaham se borok hwnwi sa ta. Monoranjan khe mataji ya hai hwnwi sa ta hwnkhe ni YouTube o khna bai khna nugwi khna la. E hai ta hai. Hwnkhe nwng khe pura khnai tongo na jora? Khnai tongo hwnkhe ba mo ba joganya se phaikha la babi tongkha ta ang. Hwnkhe nono hwnkhe nwng hwnkhe wansukha, oino rugi nainani se ano dwlang khana. Dwlang khana. Kok bano abo se sai tongkha. Obo se sao, omo hai khe kok no to rwchar no kok liya bla. Ek mas agini kwcham kok se uthali tongkha ta. Hwnkhe mo sama kwlai liya hwnwi ang aroni tong liya ta. Tong liya ang ongkhorwi thangkha ta. Hwnkhe nwng chajak liya? Hwnkhe chajak liya ang kun phan swng liya hwnkhe mataji noklo ba wansijing ma se bwle nwng bo. Wansijing ma bonok. Hwnwi aro khe hai chengra chata sawi neng thangkha ta. Oh. Aroni ongkhorwi. Ongkhorwi thangwi o dukano cha ta nwngwi tongkha. Abo sana bagwi thangna bro? Iya abo sana bagwi thangkha. Tei kusu ya na? Tei kusu liya. Tei swngma kwrwi. Hwnkhe ang kaham kwrwi. O matajini bumung do man nwng? Matajini bumung le ang manjajaya. Abo ang sai maya mataji uko sinor tawa khe phuljak ta. Dupsora para na abo? Dupsora para uko. Sor gana o ta. Bo kha twma mwtai pusi? Bo uko ma pusi o, ba Mohode pusi na ta. Oh. E hairok ta. Hwnkhe ang aro cha jesa nwng jingkha. Hwnkhe ano teisa ring phirkha. Hwnkhe bai khe hwnkhe a thangliya tai. Phaibai sidi. O bihirok ano rwng hoi khe ta ko. Rwng hoi khe tang hini aro tei thang sina cha pai pai khe hwnkhe ba phailai di thani. Hi haya ko. Hwnwi tong ano rwng hoi thang tlang thang pika hwnkhe bai cha. Samung so pai ko hwnkhe ba ma thangnai ta. Hwnwi thangkha ta. Thangkha ka khe no o mobil chak laima nugo. Hwnkhe mobil chak laima tam hwnwi abo hai chak lai di. Hwnwi tong Mobile chak lai tongkha ta na? Hwnkhe chak lai hwnkhe bacha di yang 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 hwnwi hwnbai hwnkhe ba. Nono bo bacha di ha? E ano bacha di hwnkhe dura nyo bacha di hwnkhe. Hwnkhe bo bo bacha kha. Iya kok ta. Hwnkhe bacha khe mala o ma, o ma hai khe se kok sao. Hwnkhe ang to kuno khlaima kwrwi dusi kwrwi ojob dusti. Mai khe ano soi toi rok nao rok hwnwi kok sakha ta bo. Hwnkhe sakha khe ses kalo hwnkhe ang thaisa thaini sai khna ri sino. Tami hinbai duskiri wngwi bo, duskiri wngwi bo ang thaisa thaini sawano. Hwnkhe kebo dos hwnjago bo ta jolai phai thung, hai bo tangbai thung hwnwi ang kok sanani hwnwi hwnphuru khe Moniranjan mana khlai khe saya liya ta sasidi. Nono kok saliya aro? He kok saliya hwnkhe nang phaikha ta. Ya aswk jora tini ani kok mwthangmani kok, aswk jora no ani paikha. Nini bumung tamo? Ani bumung hwnkhe emne rwngkha Gedu. Paran bumung tamo? Paran bumung khe Buduk Kami. Hai rok ta. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song, obo 4 masni gothona kahini. Phiyaba borok para kaisa bichar tachar khaiwi Monoranjan Sukla, Sukla no hwnkha khe swkal kolopjak hwnwi Monoranjan Sukla no khai hwnwi belai laimani kothoma. Phiyaba aswk 4 mas kaui borok hamlaiwi lukurok bichar tachar khai paimani yagulo se o miya salsa salnwi swkango social media o haino hai Monoranjan kok acharimani yagulo no o kamini borokrok joto detail tamo wngkha bahai wngkha joto sai khna rwkha. Phiyaba o case aswk bai paiya kho. O je mataji hwnai, bahai khe Sukla no swkal, tei kaisa kokthai mankha no bo swkal rwngnai hwnwi bei mankha. Joto total miliwi no oboni investigation, joto chwng norokno phunuknai, kaisa, kaisa, kaisa khaiwi, nasingwi tongdi, norok bwskango update nuknai. Hwnkhe tini bagwi aswkno jotono hambai, jotono khulumkha.